practiceigh fuaimeann. Tá sibh dul a bhí practiceigh na fuaimeann agat. Bhí mi sibh rubber, peann bord geal agus bord geal big. Scríb 1, 2, 3, 4, 5 síos ar an bord geal agat mar seo. Fuaite sé anú pause nó start ar an video at sa how scríbigh síos na harbhain. Scríb síos na harbhain. A bhfuilú díseal? Bhí tú éisteach agus coiad ar an dealamh agus smúnich agus scríb an fuaim atá an dealamh atá seo leis. A bhfuilú díseal? Seo fear 1. Each. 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 Fear aga. Ichte. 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 Fear 3. Ím. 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 Fear 4. At. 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 Fear 5. Bawl. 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 Nuair a tha ú díseal, coiad an dúrú ceart iad. Fear 1. Each. Tá sin atá seo lé é. Fear aga. Ichte. Tá sin atá seo lé I. Fear 3. Ím. Tá sin atá seo lé I. Fear 4. At. Tá sin atá seo lé A. Fear 5. Bawl. Tá sin atá seo lé B. An dúrú ceart iad?